Donc, nous avons cette imprimante que nous vous présentons. Il s'agit d'une HP couleur LaserJet 4303. C'est une nouvelle imprimante qui est sur le marché actuellement. Celle qui a remplacé les imprimantes qui utilisent des cartouches 207. Et son problème, elle est là. Vous voyez, lorsqu'on presse sur le bouton de démarrage, il n'y a aucune action qui se place. Et voilà même le câble qui est totalement branché. Donc, vous remarquez, il n'y a pas d'allumage. Donc, le problème de cette imprimante, elle ne s'allume pas. Elle n'est pas opérationnelle. Et ceci est le diagnostic qui est posé sur l'imprimante. Donc, c'est très simple pour la plupart des appareils qui sont électroniques. Et lorsqu'un appareil ne s'allume pas, les premières causes à chercher se retrouvent beaucoup plus sur tout ce qui est cycle d'alimentation. Et sur les imprimantes, elles ont des cartes d'alimentation. Donc, comme vous pouvez remarquer, si nous avons procédé déjà à l'ouverture de l'appareil et nous nous attaquons directement à la carte d'alimentation. Donc, ici, l'imprimante est déjà ouverte et c'est la carte d'alimentation qui est plus bas. Et nous avons constaté déjà des séquelles. Vous voyez déjà cette tache jaunâtre qui est sur la portière. Donc, ce liquide qui est là, c'est pas le hasard. Aucun fabricant ne peut laisser des taches sur des portières. Donc, ceci, ce sont des séquelles dues au condensateur. Donc, quand il y a déjà ça, nous savons déjà qu'il y a des condensateurs qui ont cédé à l'intérieur parce que les condensateurs contiennent des liquides à l'intérieur. Vous voyez, même lorsque nous posons la portière plus près, elle se positionne directement face à la carte d'alimentation. Ici, nous sommes déjà en train d'enlever la carte, débrancher les différents câblages qui s'y trouvent. Et là, nous avons sorti la carte. Voilà la carte d'alimentation qui est là. Elle est là, la carte d'alimentation. Et déjà, les constats sont déjà faits. Vous voyez, ce condensateur, déjà, il est enflé. Il est déjà bien enflé. Et il n'est pas la seule pièce. Il y a des effets de champ aussi qui sont aux alentours, qui sont totalement cramés. Donc, le suspect se trouve uniquement sur cette carte. Nous n'avons pas besoin de chercher loin parce que la technique, c'est uniquement de la lecture. Lorsqu'un bon diagnostic est posé, une bonne réparation serait faite. Donc, voilà le suspect. C'est cette carte qui a été endommagée et la plupart du temps, c'est souvent l'électricité, les groupes électrogènes, parfois un peu défectueux, qui sont à l'origine de ces... Donc, voici la carte d'alimentation en question que nous allons procéder à sa réparation avec le remplacement des différents accessoires et composants endommagés. Donc, ici, c'était déjà après la réparation de la carte d'alimentation que nous avons déjà remis sur l'imprimante et nous allons procéder à une vérification, un test de fonctionnement. Donc, comme j'ai précisé, c'est la HP couleur LaserJet 4303. Donc, nous allons essayer d'allumer la machine. Donc, vous pouvez regarder la référence, elle est là. C'est une machine, c'est une imprimante nouvelle qui a remplacé celle qui prenait la 207A. Donc, nous allons allumer et vous pouvez déjà constater que la machine s'allume normalement. Au départ, elle ne s'allumait pas. Et comme j'ai précisé, pour tout appareil électronique qui ne s'allume pas, la plupart des causes, c'est de vérifier sur tout ce qui est circuit d'alimentation. Donc si vous constatez bien, la machine est bien et bien en marche. Et voilà les moteurs qui sont déjà en train de tourner et ronfler. Et c'est très simple, pas besoin de toucher à autres composants. Et vous voyez, nous avons déjà le tableau principal qui s'affiche à l'écran. Vous voyez que les moteurs opèrent normalement. Nous avons le tableau de bord d'écran principal qui s'affiche. Nous allons essayer d'imprimer un rapport d'état consommable pour voir à quel état l'imprimante, comment est-ce que se comporte. Nous avons lancé l'impression. Et voilà la première page qui est sortie. Et vous pouvez constater que l'impression est totalement propre. Les copies sont nettes.
Donc l'imprimante est opérationnelle à 100% comme au départ. Et voilà sa deuxième copie qui sort. Et nous pouvons apprécier comment les couleurs sont correctes et parfaites. Et ici, l'imprimante est réparée avec succès. Nous allons procéder juste à la fermeture de la portière et des capots. Ici n'était qu'une phase d'essai avant la fermeture complète de l'imprimante. Donc nous allons procéder à sa fermeture. Vous voyez qu'elle est déjà fermée. Nous allons refermer totalement l'appareil. Et à ce stade, tout était clôturé. Elle nécessitait d'être livrée chez le client.